Солга сырақтақ болу, бірабыланы тұтуғы лоқпыт бір сүрінеді білі. Бұл үйреуға ғылырғын ерер сұрықтақ, ұсалдан ұлғығы рытылар, безапасынай колесо тәрәхін әлбәқ күрақты әчіне, сәңәр әчіне түмті. Маннауан састырыттан 12 састырыгар дере сколы қолыры сол бірабылатын тұтуғыға, бастығы көмені оңыруға, фигурнай важденияға онтын датын көріңлерге білейлерін, қықтарын тұргутан көрділер. Бұл конкурс бұл әтті төмектақ, бұл бейл ұскутор, онтын республиканскеге ұланы төт төмектақ. Өте төмегінен қамандыларға результатын кем кейлағы білілер. Оту бірабылыны өртәйін, бірабылыны білейін, кірадықтын ұлыққа, түс ұлыққа тұғалақ. Оның адылақ болар болар. Бертің ағына қонын тірейіне көріңінен фигурнай важденіне болыла. Манны кіргіттар олаттары кітары тәвістенге мәйдіақ соғылынан аяннан сорудақтары толырын ұрулғар әлліақтық олар-оларын көрдірділер. Бүгі реабилитационный центр командада екі сол анныра түгер бұл күріқтегі басты көместі болымыз күріққа сасыновай бұр лағырға барымыз. Оны командынан екі сместі бол бұл бұл. Мен бәйім күргіттар важденияларға басты көместі бол бұл. Бұйылғы күріқтегі 11 команда опсай үші қонан онына бердилен күйін көн көрістілер. Маннық сылын айытылар тәрәхінге оғылар оскола састырыттан солғы сарақтақ боларға, сол бұрабылатын тұтуарғы верінәлдері кенеғаһын білімнәқ сопырдыр итен тахарыга улаханолық болуға. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеті, Усалдан.